Unwaith eto ga i'ch croesawu chi i'r myfyrdod hwn. Myfyrdod ar gyfer trydydd Sul yn Adfent. Ac mae'n arferol eto wrth edrych yn ôl dros canrifoedd i weld pa themau sy'n cael ei ystyried adeg yr Advent. Mae'n arferol pwysleisio yr hyn sy'n cael ei adnabod fel yr Ail-ddyfodiad. Nawr dyma rhywbeth y mae rhan fwyaf ohono ni bregethwyr yn trial i osgoi, achos mae gymaint o waith esbonio i'r cysyniad hwn o'r Ail-ddyfodiad. Dyw e ddim yn rhywbeth i'w gymryd yn llythrennol fel mae wedi cael ei ysgrifennu, oherwydd mae'r awduron, yr efengylwyr sydd yn sgrifennu'r 4 efengyl, yn defnyddio delweddau cyfarwydd iawn o'r Hen Testament. Mae'n fath o lenyddiaeth, fel ni wedi sylwi arno'r blaen, sydd yn cael ei alw'n lenyddiaeth apocalyptaidd. Ac mae'r llenyddiaeth sy'n ymwneud â'r Ail-ddyfodiad yn perthyn i'r categori hwnnw. Ac mae llawer iawn o ddelweddau bywiog, cyffroes yn cael ei defnyddio mwyn disgrifio yr Ail-ddyfodiad. Y benod bwysig yn y Testament Newydd yn yr Efengylau yn arbennig i'w ystyried yw penod 13 o Efengyl Marc. Mae Matthew a Luc yn gwneud defnydd o'r benod hon hefyd, ond Marc yw'r un i'w ystyried. Nawr, sgrifennodd Marc yr hyn sydd ym mhenod 13 a fel gweddill yr Efengyl o gylch y flwyddyn 60 neu yn y 60au oed Crist. Ac yn y cyfnod hwnnw, mi roedd yna densiynau aruthrol y fawr yn bodoli yn Palestina, ac mi roedd pobl yn credu bod yna ryfel yn mynd i ddigwydd. Fe ddaeth y ryfel wrth gwrs, ac erbyn y flwyddyn 70 oed Crist, fe nath y ryfel hwnnw ddirwyn i ben gyda dinistr Jerusalem a gwasgariad nifer o'r Iddewon. Mi nath y Cristnogion ddianc o Jerusalem a cael ei gwasgaru ar draws gwledydd y Dwyrain Canol. Dyna ddigwyddodd yn hanesyddol, ac yng nghanol y tensiwn hynny a'r paratoadau ar gyfer rhyfel, mae Marc yn ysgrifennu. Ac mae yn pwysleisio'r hyn oedd Iesu'n gweud am bwyty tensiynau tebyg, am bwyty'r cysyniad yma o Ail-ddyfodiad, o drefn newydd Duw yn dod i fodolaeth. Mae'r rhaid cysylltu'r Ail-ddyfodiad gyda'r syniad yn yr Hen Testament o ddydd y farn, dydd mawr ac ofnadwy yr arglwydd, am y digwyddiadau sydd yn cael ei ystyried fel digwyddiadau diwedd amser pan byddai'r drefn newydd yn dod i fodolaeth. O gai ddarllen chydig adnodau a gwneud sylw arnyn nhw wrth fynd ymlaen, mas o Marc 13, ond ddim i darllen nhw yn y drefn, maen nhw wedi cael ei ysgrifennu, ond darllen y pwyntiau. Mae lot fawr o bwyntiau i'w gwneud, wrth gwrs dim amser dyn ni, ond cyffwrdd ag ambell un ohonyn nhw. Casgliad o ddywediadau yw Marc 13, felly dyw dilyn nhw yn y drefn maen nhw wedi cael ei ysgrifennu ddim yn holl bwysig, ond fe allwn ni ystyried nhw un ar y tro. Dyma mae Iesu'n gweud am ddyfodiad mab y dyn. Ond yn y dyddiau hynny, ar ôl y gwrthrymder hwnnw, tywyllir yr haul, ni rydd y lloer i llewyrch, syrth y ser o'r nef ac ysgydwyr y nerthoedd sydd yn y nefoedd. Ar pryd hwnnw gwelant fab y dyn yn dyfod yn y cymylau gyda nerth mawr a gogoniant. Dyna'r darlun clasurol fel petai.
A dyna beth mae pobl yn sôn amdano o hyd ac o hyd pan yn cysylltu yr ail-ddyfodiad. Iesu yn dod ar ben cwmwl, a pawb yn ei weld siwr mae bosib i bawb trwy'r byd i weld yr un pryd. Mae'n anodd gwybod, ynddo fe? Oherwydd ydw i'n dod gyda'r codiad hael ac yn cymryd 24 awr i fynd rownd y byd. Bethau cwestiynau fel yna yn bygan person. Ond diwedd ddim i'w gymryd yn llythrennol. Mae Iesu wedi cael ei ysbrydoli fel mae'n wneud yn aml, mae'n dyfynnu, neu'n lled ddyfynnu o'r Hen Testament. Ac yn y fan hon mae'n lled ddyfynnu o'r hoff proffwyd, sef y proffwyd Eseia. Ac mae Eseia yn sôn am bydd sêr y nefoedd a'i planedau yn atal i goleuni, tywyll ar hael ar ei godiad ac ni o lea'r lloer a'i llewyrch. Ac yna mae Eseia yn dweud unwaith yn rhagor, mae lirir holl lir nefoedd, sef y sêr, plygir yr wybren fel sgrôl a chwimp i holl lu fel cwimp o dail oddi ar y wynwydden. Dyna'r delweddau sydd yn cael ei defnyddio, ac maen nhw'n ddelweddau hynod iawn o bwerus. Yn arbennig felly'r ddelwedd na o'r sêr yn cwmpo. Wel, ni'n gwybod yn iawn nag yw'r sêr yn mynd i gwmpo i'r ddeiar, odyn nhw, ydy'r holl aleithau rhyfeddol na sydd lan yn y cread yma, ddim yn mynd i gwmpo i'r ddeiar. Mae'n amhosib iddo fe ddigwydd. Felly, darlun sydd yma, delwedd bwerus iawn. A delwedd oedd yn perthyn i nifer o ddiwylliannau oedd y delwedd yma bod y sêr yn cwmpo yn dynodi rhyw drychinebau enfawr neu rhyw newid enfawr yn digwydd. Mae'n debyg bod y Celtiaid yn y cyfnod cyn Gristnogol nawr yn sôn am y sêr yn cwmpo. Fe ofnwyd i ryw Geltiaid gan Alexander, y groegwr na nath fynd o gylch y dwyrain canol yn dinistrio gwareiddiadau eraill a lladd canoedd o filoedd o bobl ac sy'n cael ei ystyried yn arwr mawr gan bobl y sefydliad y dyddiau hyn. Yr imperialydd ofnadw hwnnw. Fe nath mynd a chwrdd a Celtiaid a gofyn iddyn nhw beth i chi'n ofan, achos oedd y Celtiaid yn bobl ddewr iawn, mae'n debyg. Ac maen nhw'n gweud dim byd, ni'n ofan dim, ond am y sêr yn cwmpo. Ac mae'r sêr yn cwmpo yn dynodi rhywbeth aruthrol fawr ac ofnadw yn digwydd. A heddi, wrth gwrs, Rhagfyr y 12fed, y Sul, sef y ail Sul yn Adfent, yn dilyn Rhagfyr yr 11 ac ar Rhagfyr yr 11 gyn ni'n cofio am farw, am ladd, am lofruddio, Llywelyn ein lliw olaf yn y flwyddyn 1282. A chi'n cofio'r gerdd o didog honno gan Gruffydd ap yr Ynad Coch, y farnad yna, yn sôn am farwolaeth ac effaith marwolaeth Llywelyn. Ac mae'r adran yma yn ymddangos yn y gerdd honno. Pon i welwch i hynt y gwynt ar glaw, pon i welwch i'r deryn ymdaraw, pon i welwch i'r môr yn merwina o'r tir, pon i welwch i'r gwir yn ymgyweirio, pon i welwch i'r hael yn hwyliawr, awyr, pon i welwch i'r sêr wedi'r syrthiaw, pon i chredwch i ddiw ddyniadol yn fyd, pon i welwch i'r byd wedi'r bydiaw. Och, hyd at a ti, ddiw, na ddaw môr dros dir, pa beth yn gedir i ohiriaw. Mae'n bwerus iawn yn dweud ar linell na yn dweud, pan i welwch i'r sêr wedi'r syrthio. Y sêr wedi cwmpo, syrthio, yn dynodi trychinau fawr wedi digwydd.
Odi mae'n ddelwedd godidog sy'n ymddangos mewn nifer o ddiwylliannau, a dyna mae Iesu'n ei ddefnyddio hefyd. Tywyllir yr haul, ni rydd y lloer i llawyrch, syrth y ser o'r nef, ac ysgydwyr yn erthoedd sydd yn hanefoedd. Mae rhywbeth arwthrol o fawr yn digwydd. O dyna un o'r bethau mae bwysig cofio am bwyty yr ail-ddyfodiad. Mae delweddau fel hyn, apocalyptaidd, delweddau proffwydi'r Hen Testament sydd yn cael ei dwyn at ei gilydd. Ac un o'r proffwydi hynny, wrth gwrs, yw Daniel yn yr Hen Testament. Ar pryd hwnnw, meddai Iesu, gwelant fab y dyn yn dyfod yn y cymylau gyda nerth mawr a gogoniant. Wel, delwedd o lyfr Daniel sydd yn y fan hon eto. Iesu'n benthyg y ddelwedd honno mwyn dangos bod rhywbeth aruthrol y fawr yn digwydd. Gweledigaeth Daniel yn ôl y proffwyd yn y 7th bennod oedd gweles un fel mab dyn yn dyfod ar gymylau'r nef. A rhoddwyd iddo ar glwyddiaeth a gogoniant a brenhiniaeth. Hwn yn dod mwyn teyrnasu dros y byd i gyd. Dyna sydd yn y ddelwedd hon yn ogystal. Felly, delweddau sydd gyda ni yma. Ond mae'n gweud lot o bethau pwysig iawn hefyd. Ac mwyn mynd ati i drafod y peth hyn yn bwyllog ac yn ystyrlon, mae angen i ni sylweddoli hynny ac ystyried rhai o'r pethau mae Iesu'n gweud sydd yn cael ei di-ystyried gan bobl sydd yn pwysleisio bod hwn yn llythrenol wir ac yn pwysleisio bod pethau fel y rapture, falle bod chi ddim wedi clywed am y rapture, mae yn un o'r syniadau hyn sydd wedi datblygu yn Unol Daleithiau'r America ac yn anffodus sydd yn dod dros y werydd ac yn effeithio'r bobl yma yng Nghymru yn ogystal. Y rapture yma, y syniad yma, pan fydd yr ail-ddyfodiad yn digwydd, y bobl gyntaf i wybod amdano fe fydd yr etholedigion y bydd rheini'n dod mas o'i beddau ac yn mynd lan i'r ffurfafen i gwrdd â Iesu'n dod ar ben y cwmwl yma. Ac maen nhw'n pwysleisio hyn, gwbl o ddifri yn rhannau Unol Daleithiau'r America. Bobl hynny sydd yn gefnogol iawn i Trump ac yn y blaen sydd ar pwysles yma QAnon ac ati. Cymryd y peth yn llythrenol. Ac maen nhw yn credu bod y Covid yma, er enghraifft, yn arwydd o'r diwedd. Ac mae'n rai yng Nghymru sydd yn credu'r un peth bod y pethau hyn yn mynd i ddigwydd ar fyrder. Dyma rhai o'r chmynion Iesu yn yr adran hon, wrth bod e'n trafod yr ail-ddyfodiad. Gwyliwch na fydd neb yn eich twyllo. O, cymrwch hwnna o ddifri, ysgrifwch yn dda. Fydd ag llawer yn fy enw i gan ddweud mae fi yw ac fe dwyllant lawer. A phan glywch am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, peidiwch â chyffroi rhaid i hyn ddigwydd. Ond nid yw'r diwedd eto. O ble gyd cyfyd cenedl yn erbyn cenedl a theyrnas yn erbyn teyrnas. Bydd deiar grymfau mewn mannau, bydd adegau o newyn. Dechrau'r gwewyr fydd hyn. Pidwch a cael eich twyllo, da chi. Pidwch a dilyn y bobl sydd yn dweud bod hyn yn mynd i ddigwydd. Oherwydd mae Iesu yn pwysleisio bod rhaid i'r holl fyd, i'r holl genhedloedd, gael gwybod amdano cyn bod y pethau hyn yn digwydd. Wel, ni bell o'r fan honno nawr, felly pidwch a cael eich twyllo i gredu bod e'n mynd i ddigwydd ar fyrder. Ac yna mae'n dweud, mae Marc yn neud y pwysles yma, wrth gwrs, ffordd dylid ymateb i ryfel, i wrthryfel. Bod y bobl i chi'n rhan ohoni yn
gyfiawn yn ei cais i gael yr hyn sydd yn ddilys ac yn angenrheidiol iddyn nhw fel yn achos yr Iddewon y gododd yn erbyn rhifen i gael hunan lywodraeth, i gael annibyniaeth oddi wrth rhifen ac yn y blaen. Ond nid dyna'r ffordd i wneud e. Nid dyna'r ffordd i ddwy'n teyrnas Dduw i fodolaeth. Nid trwy drais, nid trwy gysineb, nid trwy ladd, nid ffyrna mae'n ddwy'n teyrnas Dduw i fodolaeth. Ffordd dylid, amser bod y rhyfel yn digwydd, a cofiwch nawr, be wedi ar y dechrau, ynddo fe, ambwyty Marc yn sgrifennu mewn cyfnod, oedd rhyfel ar fin digwydd, ac fe ddigwyddodd o fewn ychydig amser i Marc ysgrifennu, ac fe ddinistrwyd y deml ac yn y blaen, ac mae Marc yn pwysleisio dinistr y deml yn y fan hon, a bod Iesu yn rhagweld y dinistr hwnnw. Felly mae Iesu yn gweud mewn sefyllfa hwnna, ffoed y rhai sydd yn Judea i'r mynyddoedd. Yr hwn sydd y bent i peidiad o lawr i fynd i mewn i gipio dim o'r tŷ, a'r hwn sydd yn y ca peidiad y throi yn ei ôl i gymryd i fantell. Nid cyfnod yw cyfnod o argyfwng, cyfnod o greisis i fynd i ymladd yn erbyn y gelyn, ond cyngor Jeremia yn dyfe i'r genedl. Ildiwch, neu chi'n mynd i gael eich dinistrio. A dyna ddigwyddodd, wrth gwrs, wnaethon nhw ddim ildio, ond nhw ddewr iawn yn sefyll yn erbyn y grym imperialedd a gaethon nhw'i dinistrio. Ac yn yr un modd yn y fan hon, y ffordd y dylid wynebu unrhyw fath o argyfwng i ysgoi trais. Ysgoi e. Ac yna os dywed rhywun wrth eich edrych dyma'r Mesia neu edrych dacw ef, pidwch ei gredu. Oherwydd y gyfyd gai Feseiau a gai broffwydi, a rhoddant arwyddion a rhyfeddodau i arwen ar gyfeilion yr etholedigion. Mae Iesu'n cydnabod bod pobl sydd yn mynd yn ei erbyn yn gallu defnyddio rhyfeddodau ac arwyddion i arwen pobl ar gyfeilion. Nid dim ond fe oedd yn gallu gwneud pethau rhyfeddol. Mae'n cydnabod hynny, a mae pobl yn gwneud y pethau hynny ar drwg. Oedd Iesu'n gwneud nhw ar lles, wrth gwrs. Gwella pobl, helpu pobl. Ond mae yna rai sydd yn gallu defnyddio adnoddau naturiol i greu bomiau rhyfeddol. I greu lot o bethau rhyfeddol er drwg. Gochilwch rhag y rheini. Ac yna mae Iesu'n dweud hyn, a dyfynnwch hyn o hyd ac o hyd, amser yn trafod gyda pobl sydd yn gweud mae hyn yn mynd i ddigwydd yn yr amser ola nawr ac ati, a mae rhaid i ni i fod yn barod i'r rapture i ddigwydd a rhyw bethau fel yna. Ond am y dydd hwnnw, meddwl Iesu, neu'r awr, ni wyr neb, na'r angylion yn y nef, na'r mab, neb ond y tad. Felly ysgwylwch yn dda. Ystyriwch beth mae Iesu'n dweud fan hyn, defnydd o ddelweddau o'r proffwydi ac o'r llenyddiaeth apocalyptaidd. Mae'n defnyddio delweddau mwyn cyfleu yn trawsnewid mawr sydd yn mynd i ddigwydd. Ac mae Pedr yn gofyn ar ni i brysuro i ddyfodiad, dyna wnawn yna hefyd. Ond cofiwch, da chi, nid rhywbeth i gymryd yn llythrenol yw'r holl bethau hyn, ond delweddau sydd yn sôn am y newid sylfaenol hwnnw. Boed i hynny, rhoi arweiniad i ni yn enw Iesu. Amen.